Nsemo ya barai begedini korwa sebunge ya Kitutu Chache North imeye kaunti ya Kisii nigobe murunganiro ebikoro bya boroke ubekisukuru cyoboroso aboroke bakorwa nkago Sunday School kubetererwa kugenda kisukuru mpaka matuko y'eki weekend egento bateruna tibali gikonyora libaga lyoko ikarana chikanisa soko sasima ibono here okubalina obosibiro bwabo bwogo sasima bakora wana Pastor Yobensi Nyangondi igono baruro kubolia gochase wizara y'ekisemi kuligereria nganeyo muri kitudane runtiri arobotirwa senchira yobwikira ebikole bigati yaborokibwa achiskuru che serikali cheboroso chitali che boarding kurwa Kitutu Chache North miye kaunti ya Kisii kogende skuru amatuko yichi weekend nigekyo kyagendere kongose birengereri ao asemetandao abange bakobolia igoro yobosibole bwaborokibwa bogosasima nakonyora chinsa kando n'amasomo abo akereri tuko kubatekana nayo ensemo y'abarai begedini nigo nabarabu baorokiriyo kogechigwo kwabo nagotabuna aborokigwa bechi skuru balia bakorwenka na kogende skuru kererituko gose Sunday School nigo bakobetererwa negati yabo nigo bagosusura bobe ekero baikiranira chiskuru elituko lia Jumatatu engana yaretire oboba ase sekta y'ichisemi na korengana na brobo ikiga nigo gekorokia obugundo ase sekta yo egentege yatware konsani ene na sende buno murandi ekyagere kerongo kanisa cyane cyonsi mbwate nko randia nanyoranga abana bane basaye mbayo nigo bakare sukuru telibuya ekyagera abana aba onyentu kubasomya amangana y'obunyasaye na tubegeria kisemi cyensenye sukuru Jumatatu ichuma naende twasoa Jumamosi twasoa mpaka Jumapili nabonare ngekokwana aselio yelinga onye esukuru mwaro lenga abana mbatagete kobororo Jumamosi bali ba Jumamosi batagete kutimoka baeli baga abana ubabere ekanisa Jabesh Nyangondi numurandia achikanisa chiga Adventista asensemo ya marani oteba marange nigo bakuburwa abana bagosomye buku nabange babo nigo bakobwa guchabwa banywera ebirasi Jumamosi na Jumapili nabake balia bawikirana chikanisa tebali konyoro molembe ase birasi nyenjoteli egocha kutoka nga mwana tajetie sukuru Jumamosi kwama nakosoa ko moita Jumatatu nga ninki atachiereti esukuru kego toko mwana yo Jumapili yago timoka tiko mwana yagende amubake Nyasaye Jumapili ase chikanisa elindo mwana anyora libaga lyo gukina buyaso bo Nyasaye nalituranyare kubwaterana asinge njo gukiniegesa kukiabono na kutebya abantu amangana igoro y'oburuti bwa Nyasaye korengana n'abarandi abaiga amegerio yige Kristo nabwato bongencho bwaye kando nalia achiskuru na igo ikirana sebirasi tikobwenereti koba ekebeterio nabuna nonyenkurwa sebuko keregento nkere ne chinga kichaye Nyasaye nero korukisemiara lya asabana nandi ora bakini ase chimbwa chibwenerete bache ko babanta abanene lilieri mambya abali basikwe banga buya mbagwateri bagali yali ukwebanga na basomya bana sama tukaya 5 taringa basome chi weekend nali baranya bagweta mono nelinga tonyoringa abali magutegiri bageri nene asinye kuira abana chi weekend gere bakanugendo gere ndakire tari buya abasaba asitwekenga yabono iga kisemikira bakabona siki kurasa megera Biblia na mangana ba yeke moike narara bakonye gere bakini bamanya Nyasaye na kwa mono gere banyaba ukina kintu batigire ensi uke bagambere nabe bagusira nande ntoki kubaikera kiagera bone ensi abaramboire gwetera samangana abera mangana kwenda akindi ensi yabeire engale mono gwetera senge ya digital bona abana tosi kuba nto balinga gwetera sege kanisa ntonya tokubakonya ekoro tugutika abana bakogenda isiko galia ntubwati ba pastor ba mambi ntubwati balisia ba mambi toruli bagali nene abana baito banyare ko babago ikanisa muna bago ikeskuru boigo okwe murungani kwiga ni boigo kogenderete asikanisa chige katoliki asichinsemo au asirongo rwagusi boigo hasi mesikiti okobolia kwabekwa gochase wizara yichisemi kuragwa n'umwaziri Migoso Gamba ukwanirengane asikiribuna asamasomo yichisukuru kankyo turatwalegesa ku kerale n'obunyasaye nichimbwa chimbe mamincha na chiria chibwenerete nabuna Nyasaye nerekeregento nkuribo teregeta seni kiagatembe kurega se kaunti ya Kisii letrene ngoro kwa Daniel Untiri.